Hei whakapuaki mai i ōna whakaaro ki ngā take tōrangapū o te wā, ka whakawhiti atu tātou ināianei ki a Hēkia Parata, māngai take Māori o Nāhinara. Tēnā koe Hēkia. Kia ora, tēnā koe Shane. Tuatahi te mate huakiwi nei. Ki ō whakaaro kei te āwangawanga tātou i runga i te tika, i runga rānei i te pōhēhē? Oh, i runga rawa atu i te tika. Nā te mea, um, he tino uh, mahi tēnei te hua kiwi mā tātou o Aotearoa whānui. Uh, tata ki te kotahi irakati whā piriona tāra tēnei um, uh, ōhanga hua kiwi mā tātou hei hoko ki tāwāhi. Uh, 20 paihēneti pea o te ōhanga o te waiāriki. Tokomaha ngā Māori e mahi ana ā, nā rātou hoki te whenua mō tēnei huakiwi, nā reira me kaha tātou ki te whawhai tēnei matenga, ā, ki te tieki pai tēnei whenua me ēnei huakiwi. Ka tika rā. Kāti, ki tētehi atu kaupapa, he aha tō urupare, tō whakautu rānei ki ngā māngai o te Rōpū Reipa, hei tā rātou i hē te hui huna a te Pirimia me ōna minita ki ngā rangatira ā-iwi i te tīmatanga o tēnei wiki? Ā, wā rātou nei hoki. E hika, kei te hui te Pirimia me ētahi rōpū ia rā, ia rā, ia rā. Koinā tētahi o ngā tino, ā, tana taha kaha ki te whakarongo, ki te kōrero ki ētahi atu. Nā reira, ki tāku, he tino pai tāna ki te hui ki ngā rangatira Māori, ki ngā rangatira iwi, ki ngā rangatira o ētahi atu o ngā rōpū. He pāpouri noa iho pea nō rātou kāri pōhiritia kia haere ake. Hoi anō, me kari kohuke ki ō whakaaro te Māori i ō rātou whenua? Ā, kei a rātou ērā Māori te tikanga mō ā rātou whenua. Ā, i tēnei wā tonu ko ētahi o ngā Māori e mahi ana i roto i tērā mahi te kohuke whenua, kei a rātou te tikanga mehemea kei te whakawhānui atu Kāre rānei. Kāre pea i aua hoki, engari i kite pea tātou, a koe anō hoki, i kō tata ake nei i tā mātou pūrongo mō te arotakenga o te tāhuhu ture o te motu. He aha tō mōhiotanga ki tērā kaupapa? Oh, kei te mōhio au kua kōrero i waenganui i te Pāti Māori me, me, me Nāhinara, ā, ki taku mōhio kua whiriwhiri hoki te Kāhui Minita Mō tēnei kaupapa, ā, ākuni pea ka, ka mōhio tātou, ā, āwhea ka haere te arotakenga tāhuhu ture. Ā, ki taku mōhio, ā, hei te wā ka wātea mō te marea, rātou ka whaka, whakapāho atu wā rātou whakaaro mō tēnei kaupapa. Ehara mā ngā, ā, Minita, mā ngā Mema Pāremata anake, engari mā te marea. Ka pai rā. Pai te kōrero atu anō ki a koe te āhua nei kei te ora rawa atu tō hauora me tō hou. Kāre anō kia pau te hau i roto i a Mana. Tēnā rawa atu koe i tēnei wā. Kia ora, tēnā koe.